Вай тахана дера дийцар, Делан пурбанца хилийна, нанас шен доьзале дина долуш долу, бусулба нахе дина долуш долу весетах лаьцна дуьйцур ду вай. Цуьнан цӀе ца яьккхича а, оцу доьзалхо шена газа 17 шо, 10 шо зама яьлла йолуш волу нана цхьана нанас аьлла доцуш, массо а нанна, массо а кӀантана догӀуш долуш долу весет ду хӀара. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь билгалдаьккхина, Ӏилманчохь вайна билгалдаьккхина, Ӏумар кӀант Ӏабдуллас дийцина, буьйсанна ша дӀавуьжуш волуш волу стаг шен весет дан нийят долуш волу, шен весет ца деш, дӀа ма вуьжийла аьлла. Шен цхьа жима дагахь хӀума долуш волу стаг, шен цхьа ойла йолуш волу стаг, весет доцуш дӀа ма вуьжийла. Массо а нанна догӀуш ду хӀара таханлера, хӀара вай цхьа кӀезиг билгалдоккхур ду и весетах лаьцна. Амма хӀора стаг вай вала везаш ву, АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долчу Къуръан чохь боху вайга: «Куллу нафсин заикъатул мавт», хӀора стаг валар Ӏовшур долуш ду боху. Вай Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь билгалдоккхуш ду: «Иза матал инсану инкъатаӀа Ӏанху Ӏамалуху илла мин саласа, илла мин садакъатин жария, ав Ӏилмин янтафиӀу бихи, ав валадин салихӀин ядӀу лаху». Адам кӀант велчи, адам веллачул тӀаьхьа цуьнан кхо хӀума бахьана долуш кеттара дӀакъовлур дац боху, цуьнан Ӏамал кхо хӀума бахьана долуш. Лелаш дитина долуш долу сагӀа, иштта цо дитина долуш долу, наха пайда оьцуш дитина долуш долу Ӏилма, иштта цунна доӀа деш, доьзалхо цунна тӀаьхьа йоьхуш, доӀа деш хила долуш долу доьзалхо, и бахьана долуш цунна иза кеттара дӀакъовлур дац боху. Вай къаьсттина вай тахана билгалдоккхун дерг доьзалхо бахьана долуш, нанна, дена, оцу доьзалхо бахьана долуш, цо Ӏамал мел йи, и доьзалхо бахьана долуш, и да-нана доьхуш мел ву, и доьзалхо Дела цхьаъ веш мел ву, иза, иншааллахӀ, цуьнан кеттара дӀакъовлур дац, къематде даллалц, и дуьнен чуьра дӀаваллалц, къематде даллалц, и цо лелаш хила дитина долуш долу сагӀа лелар ду цуьнан, цо пайда бина волуш. Амма доьзалхо и дуьнен чохь мел ву, Дела цхьаъ веш мел ву, оцу доьзалхочунна зе ца хуьлуш, оцу дена-нанна кеттара и мел дӀагӀур ду. Цул тӀаьхьа шеко яц, адам деллачул тӀаьхьа, адам дийна долчу хенахь дахарехь цо еш йолуш йолу Ӏамал цунна къематдийнахь карор хилар. И мел йолуш йолу дика Ӏамалш, вонашна жоп луш, дика Ӏамалш цунна карор хилар. Амма адам дӀадаьллачул тӀаьхьа, адам деллачул тӀаьхьа, дохко дер ду и адам, хӀора адам. Ша йина йолуш йолу Ӏамалш кхин а дукха хӀунда ца йира аьлла, дохко дер ду и адам, амма ша кӀезиг йина йолуш йолу Ӏамалш, шен Ӏамал хӀунда ца йира аьлла, дохко дер ду боху. Дуьнен чуьра дӀадаьллачул тӀаьхьа адам. Амма оцу нанас шен доьзале дина долуш долу весетах уггаре хьалхарниг, цо яздина весет, цо боху, уггаре хьалхара АллахӀе субхьанаху ва таӀала цуьнца тоба до ас. АллахӀе гечдар доьху ас сайна, АллахӀа ас кӀезиг йина йолуш йолу Ӏамална, АллахӀе шена къинтӀера валар, шена бехк ца лацар доьху ша боху. ШолгӀаниг боху, АллахӀе шена тоба дар доьхуш, тоба а дина, хӀунда аьлча Элчано, Делан салам, шен тобанна цӀийне, везан Дела, аьлла доӀанца, везан Дела, и тӀаьххьара йолуш йолу хан, и хьайна дӀаэцар, иза хьо дагахь волуш хилийталахь аьлла, доӀа хилла, и оцуьнца тоба дина хилла. И тоба шен къобалде, хӀунда аьлча Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь билгалдоккхуш ду: «Инна АллахӀа якъбалу ттавбата мин Ӏабдихи ма лам югӀаргӀир». Цуьнан и АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен лай тоба къобалдеш ма ву боху, цунна хар-хар аьлча, са хьал доцучу къонна и тоба дина вина хила езаш хилар. ТӀаккха шолгӀаниг весет деш бусулбачу нахе, массо а шен доьзална тӀера а весет деш массо а бусулбачу нахе шена къинтӀера довлар, ша оцу массо а садоӀучу дегӀанна ша къинтӀера яьлла хиларца билгалдоккху цо. ТӀаккха хӀора стага шена къинтӀера валар, шен адам, хӀунда аьлча тоба АллахӀ субхьанаху ва таӀала АллахӀе гечдар доьхуш, оцу адамийн хьакъ дӀадале, адамийн хьакъ дӀадала дезаш ву иза. Стага адамийн хьакъ дӀадала. Адам къинтӀера хьуна даьлчи, хьо царна къинтӀера ваьлча, адам хьуна къинтӀера даьлча, АллахӀ субхьанаху ва таӀала ахь шен кӀезиг йина йолуш Ӏамалш хьуна, субхьанаху ва таӀала, цо хьуна гечдийр ду боху аьлча, адамийн хьакъ чӀогӀа дуьйцуш ду. Иштта ша массо а адамаш къинтӀера яьлла хиларца, массо а адам шена къинтӀера доьхуш, тӀаккха весет ду, весет деш долуш долу шена доӀанаш дар. ХӀунда аьлча Адам кӀант хӀора доьзалхочо деш долуш долу доӀанаш цунна дӀакхочуш ду. ДоӀанаш дар, и шена тӀера сагӀа далар. Юха оцу доӀанаш цӀийна шена мела кховдабар. И кхо хӀума ду. Хьажахь, ненан дог, муьлхха а нанна, массо а нанна догӀуш ду хӀара. Массо а нанна догӀуш ду хӀара. Дукха кӀентий бу, дукха наной бу, оцу шайн доьзалхойх тахана Делан рицкъанца цхьаьна дӀаса а девлла, и рицкъанаш ша дӀаса а хаьдда. ТӀаккха тахана уьш дийна болуш, белла болуш а, хьан церан хьакъ ду ахь дӀадала дезаш. Дийнахь-буса хьайн Ӏамал-Ӏибадат деш уьш боьху ахь. Хьажахь цуьнан дог. Хьо ша еллачул тӀаьхьа шен доьзалхочун ницкъ бан гӀерташ яц и. Ша еллачул тӀаьхьа цунна дагахь балан дита лаьаш яц и доьзалхо. Оццул дукха веза оцу нанна шен доьзалхо. Цунна мискъал заррал тӀе хӀума ца, гӀонаг ца деза оцу доьзалхочунна. И да-нана дийна мел ду, церан доӀанца делар бу, и да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа хьайх къинхетам бан стаг лахлахь вац, къинхетам бан стаг. Хьох къинхетам, ненан дог деза ду, ненан дог къинхетаме ду. Амма АллахӀ субхьанаху ва таӀала и рицкъанаш массарна оцу нанна а, доьзалхо рицкъ делла волуш волу АллахӀ мел къинхетаме ву хаьа шуна. Шен бӀе болуш волу къинхетамах и 100 процент эр ду вай, цунах 1 процент и лаьтта бу, и боссийна вац, амма ша цхьаъ вина, шен элча бахана, шен кӀезга а Ӏамал йина волуш волу. Мискъал заррал тӀе шен даг чохь ийман долуш, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ аьлла волуш, и дош аьлларг ялсамане вахийта шен къинхетам боккха болуш ву АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Беллачаьргара хьадеш долуш долу асарехь билгалдоккхуш ду. Оцу беллачара мел, цара мел муха къамел до боху. ХӀай, نحن أيها الأموات боху, نعلم ولا نستطيع أن نعمل. Беллачара деш долуш, тхуна хаьа, амма Ӏамал ян ницкъ ца тоьа тхоьца, Ӏамал ца йо тхо боху цара. وأنتم أيها الأخيار تعلمون ولا تعملون. Ал-ахьяр бохуш дерг тхо дийна болчаьрга боху цара, шу ду. Тахана хаьа шуна, и дика дуйла хаьа шуна, амма Ӏамалш ца йо аша боху. ВаллахӀи боху, дӀаболчаьрга оцу синошкара хьан хабар ду и асарехь билгалдоккхуш. ВаллахӀи боху, لتسبيحة واحدة يجدها أحدنا في صحيفته خير من الدنيا وما فيها. ВаллахӀи, АллахӀас чӀагӀо веш боху. Оцу цхьа дина, ахь дуьнен чохь вовшах дина долуш долу цхьа тасбихь, субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, субхьаналлахӀил Ӏазим олуш долу, масала, муьлхха а дина долуш долу цхьа тасбихь, деза ма ду боху дуьне а, дуьнен чохь мел долуш долу, къематдийнахь хьуна хьайн тептар тӀехь карор долуш долу тасбихь. Деза оцу дӀаболчарна, и мел чӀогӀа деза карор ду ахь дина долуш долу цхьа Ӏамал ахь цунна йина йолуш долу. АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьайн да-нанна доьхур ду ахь, уггаре хьалхарниг Ӏилман чохь деана ду и. Вай тахана вай наношка а, дийна болчаьрга массаьрга а, вайца зӀенехь ма бу уьш, вайца Ӏилманца, вайца охьахуьйсуш ма бу уьш, ахь хьоьху царна весет муха яздан деза? Весет муха дан деза хьоьху ахь? Хьуна дӀакхочун дерг хьан яздан бакъо долуш долу весет хьоьху ахь, оцу весет нийса дайта, цуьнга дика дайта. Уггаре хьо Ӏеламчу наха билгалдоккхуш ду, шеко йоццуш, ахь даьккхина долуш долу сагӀа цунна дӀакхочур ду, ахь кхайкхина, ахь сагӀица йина кховдийна болуш болу мел цунна дӀакхочур болуш бу. Оцу ахь дина долуш долу доӀа, цунна тӀера даьккхина долуш долу сагӀа, ахь мела балар бохуш дерг Ӏеламчу наха разногласие йолуш, амма дӀа а кхочуш, шайн бух болуш билгалдаьккхина ду цара. И мела а цуьнца доӀанца, мин бабир ражаъ, дехарца йина дӀакховдуш бу ахь мела а царна, и кхачар доьхуш. ХӀунда аьлча АллахӀ субхьанаху ва таӀала доьзалхочуьнга омра деш ду: «وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Ахь ала боху, Дала омра деш ду: «وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Ахь ала боху омра деш, АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «Везан Дела, къинхетам белахь оцу сан дехненах. Ахь со, оцу дуьнен, со жима волчу хенахь сох цара ма-барра къинхетам белахь царах». Нанас дера доьзалхочун мел къинхетам, мел чӀогӀа лело цо и. Наб йойу цо цуьнан. Цуьнан дерриге а цуьнан дахарехь, и жима мел ву цуьнан сагатдеш. Цунна наб еш, наб ца еш, цо доьлхучу хенахь цунна сагатдеш, цунна хӀужжаш тӀе, цунна хӀулас тӀе бохуш, корта лазбоккху цо цуьнан. Набар, и наб эшо цо цунна. Иштта и бахьана долуш, хӀунда аьлча и жима волчу хенахь цунна. Элчан, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь юха билгалдоккху: «إن الدعاء للوالدين مستجابة، لأن الله أذن فيه». Баккъалла доьзалхочо деш долуш долу доӀа жоп луш ду шуна боху, хӀунда аьлча АллахӀ субхьанаху ва таӀала кхайкхам бина и де аьлла. Вайна дехна, вайга кхайкхам бина, вайга омра дина и де аьлла. ХӀора стаганна и доӀанаш дарца весет до хьуна. Элчан, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь билгалдоккхуш ду. Весет дар бусалба стаганна тӀехь ду, весет ша вуьзчу заман чохь, оцу ша дӀавижна, шен цхьа дагахь хӀума долуш волуш волу стаг ву, го хьуна. Цо шен весет яздан дезаш ду, Элчано боху, Делан салам хуьлда цунна: «وما حق امرئ مسلم يبيت ليلة له شيء يريد أن يوصي به إلا وصيته مكتوبة عند رأسه. Нагахь санна цхьа стаг, бусулба стаг, шена буьйсанна дӀа ма вижийла боху и стаг, шена дӀаяздина, шена цхьа весет дан лаьаш волуш волу стаг, и весет яз ца деш дӀа ма вижийла боху. Шен коьрта кӀелахь, шен вайпи кӀелахь и весет долуш бен дӀа ма вижийла боху. ТӀаккха нанас шен доьзалхочун, шен ган волуш волу доьзалхочун хӀун весет дийр ду цо? ХӀун весет дийр ду цо, ша къинтӀера ялар доцург? ХӀун доккха весет ду цо цуьнга деш дерг? Ша къинтӀера ялар уггаре хьалха шена, ша деза ца яр, шена доӀанаш дар, шена сагӀа даккхар, ша доӀанца ехар, шена мел кхайкхабар. Иштта, хӀунда аьлча хӀора стаг АллахӀ субхьанаху ва таӀала иштта дуьнен чохь Дела цхьаъ веш, шен даг чохь ойла йолуш, АллахӀ везаш волуш хилла волуш волу стаг, тӀаккха и дӀаялар муха нисделла цуьнан? لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлла доӀанца, шахӀадатца дӀаяьлла. Я АллахӀ, везан Дела, воккхан Дела, со тӀаьхьалера йолуш йолу ялар, сан са чуьра хьаладалар, вай массо а бусулба йишиг, бусулба вешиг деш долуш долу омра ду иза, омра дехар ду вай, весет ду вай цаьрга деш дерг. ТӀаьхьале шен са хьаладолчу хенахь لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлла, оцу дашаца, везан Дела, воккхан Дела, ийман чуьра галъяьлла йолуш хьайна дуьхьал ма яийталахь со аьлла хӀокху дуьнен чуьра. АллахӀ субхьанаху ва таӀала аятехь шен ийман диллина болуш болу нах дуьнен чохь, эхартахь чӀагӀбо боху. И тӀаьхьара дуьнен чуьра воллечу хенахь لا إله إلا الله аьллехь, элчано боху, Делан салам хуьлда цунна: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Шен тӀаьхьара хир долуш долу дешнаш لا إله إلا الله хилла, ялсамане вур ву. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша вай дай-нана вай, царах къинхетам бойла. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша шаьш бирзина хӀусамах бакъйиге бойла уьш, веза-сийлахь Дала ша. Тахана адамийн, тахана хӀоранна шена хаар ду оцу хӀора шен хьал муха ду. Олуш дерг олуш ду, вай хӀунда, вай хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, хӀора кӀантанна а, хӀора нанна а царна шайна хуур ду шайн хьал. Хьалха ца хьожуш ког ма боккхийла, юха ца хьожуш дош ма олийла аьлла. Цундела иштта ду шуна, хӀора вай тахана рицкъанаш даьржина вай, хийла баланаш дагахь дисна, амма уггаре оьшуш дерг хӀун ду? Хьуна оцу хьан нанна рицкъ яздинарг АллахӀ ма ву, субхьанаху ва таӀала, къинхетаме волчу карахь ду-кх вай. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша хьехаво, шена хастам бо, шена шукур дан ницкъ бойла веза волу Дела. Везан Дела, воккхан Дела, тхан дайшна, наношна къинхетам бе ахь, я Рабби. Везан Дела, воккхан Дела, тхан нанош, тхан йижарш, вежарш, веза волу Дела. Хьо воцург тхан дехьо вац, хьо воцург мела вац, базар шайн хьайна уггаре герга хилча нах долуш. ГӀовттар элчанца цхьана махьшар майданахь долуш, цуьнан каро Кавсар хьуьнан малар долуш, элчан шафаӀат кӀел нисбе ахь, хьайн къинхетамца Фирдовс ялсамане ло ахь царна, я Раббал Ӏаламин. Везан Дела, воккхан Дела, тӀехван долу тхох къинхетам бе ахь. Везан Дела, воккхан Дела, селханчул тахане тхан хаза хилийта ахь, я Рабби. Таханечул кхане тхан хаза хилийта ахь. Дуьне, эхарт декъалдинчарах де ахь тхо, я Рабби. Далар хьайна герга долчу хенахь гӀовттар элчанца махьшар майданахь долуш, Фирдовс ялсаманица бекхам бинчарах де ахь тхо, я Раббал Ӏаламин.